الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Жакъа къуялъ бусурбабазул проблема сундулъ бугеб? Нилъеда бихьула кьер-кьерал вагӀзабиги ру, жакъа гьанир гьарула, метер дура гьарула. Гьединанго нилъеда бихьула гьелдаго цадахъ кьер-кьерал цинги телевидениебасан рицулелги руго вагӀзаби, цоги-цогидабги буго. Амма Дагъистаналда ахӀвал-хӀал нилъеда бихьула гӀемер цо нилъее кьураб нигӀматалда рекъон цебе улев гьечӀелъ. Щиб гьелъул хӀикмат? Ва щай гьединан бугеб? Мадрасаби руго, масжидал руго, цӀаларал руго, къватӀисан рачӀарал руго, жанир ругел руго, щай Дагъистаналъул халкъ гьадин бугеб? Нилъеда лъазе ккола дин кӀиго куцалъ гьабула чияс. Цо гӀадат хӀисабалдаги, цо гӀибадат-гӀубудият хӀисабалдаги. ГӀемерисеб нилъер жакъасеб къуялъ нилъеца дин гьаби кколеб бу гӀадат хӀисабалда. ХӀакъикъаталда гӀибадатгицин гӀубудият гьечӀони гьелъги пайда гьабулар. Нижеда лъала Мисриялда ругел заманаялъ дура рукӀана гӀадамал какал раларел, амма Рамазан муцӀалъ гьеберабго кӀал ккулеб гӀадат хӀисабалда. Цуяв вачӀулев масжидалде жаниве, как гӀадат хӀисабалда, хӀежалде нилъер ула чангиял, цо ула унгого хӀеж тӀубитӀизе, цо ула гӀадат хӀисабалда. ХӀакъикъаталда, унгого Аллагьас тӀад лъураб фарз тӀубитӀизе аравги, гӀадат хӀисабалда аравги ващат вукӀине? Нахъ вуссараб махалъ дав чи кӀиявго цо куцалъ жив вукӀинищ Аллагьасе гӀибадат гьабулевги? Гьев вукӀулар. Нижеего цуяс бицулеб бу, нилъер гӀемерисел хӀажизаби дура садакъа бикьулеб махалъ гьаб хӀал букӀула тӀад рагъил. БукӀулеб жух. Нилъеца нилъго кинха реццилеб, бугеб жо абичӀого гӀоларелъидал. Кашмираласа, дов мухъалдаса вачӀарав мискинчи вугоанила, хъизанги живгоги цинги лъимергин цадахъ. Минаги бичун вачӀаравги жив гьанивейин абун. Палаткада чӀунги вугоанил дов, нилъерал дагӀбадулеб махалъ кӀиго карават бугеб къварагӀму дие лъабго бугеб данде кколаруин абун. Жинца отделалда хӀалтӀулев васас абулеб бу, жинца дов мискинчиясда абунила рикӀкӀадаса вачӀарав. Дуца доб къаде квен бусулаго, къаседалиги щейин доб бусулареб абун. Нилъерал вачӀуланил гьадин анкь-анкь, микь-микь порцияги бусун. Дос абунила жиндехун гьаб къад кьурав Аллагьас къасе кьули жиндие гъобинавха. Жакъа нилъер Дагъистаналъе камураб жо гьеб буго. Хабар бицизеги дидаги лъала, ХӀусен апандидаги лъала, Сурхай апандидаги лъала, КъурахӀ апандидаги лъала, амма бицизе лъан жо гӀоларо. ГӀарабазул къагӀида буго, асмагӀул жагӀжагӀата, гьабил гьаракь рагӀулеб бугила, ва ла ара тӀахӀинатан, хенараб ханжу бихьулеб гьечӀинаб. Бицулеб дица нужее хабар, дун вуго гьаб русулъ гӀумру абулев, масалан. Нужеда бихьулеб гьечӀо дица цӀунулеб цинги хӀалал-хӀарамлъи. Нужеда бихьулеб гьечӀо ниж бицухъе жамагӀаталде хьвадулел. Нужеда бихьулеб гьечӀо нижеца мадугьаллъиялдехун гьабулеб гьуинаб хьвади. Аварагасул хӀадис бицулеб бу, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул, кин мадугьал мадугьалгун вукӀинев, кин ритӀухълъи цӀунилеб, кин вацлъи гьабилеб, щибго бихьулеб гьечӀо, доб бициялъ нужее жо кьезе буги? Кидавцин кьулар. Гьелъ абула, лисанул хӀал, хӀалияб мацӀ, антӀакъу мин лисани макъал, кӀалзу мацӀалдасаги цӀикӀкӀун кӀалъалеб бугинаб хӀалияб мацӀалъ. Гьелъ гӀарабазул къагӀидаялдасан кколаро грамматически кайфа хӀалука абизе, дур хӀал кинилеб бугеб абун. Ниж къватӀир цӀалулаго нецал цо гӀарабасда абидал, цадахъ цӀалулев васасда, тӀасиял курсазда вугев, кайфа хӀалука абун, дос абуна, гьедин абизе гӀарабазул фасахӀалъиялда беццуларила, ще, дуда жиндир хӀалги бихьулеб букӀадго, хӀалалдасан цӀехеялъул магӀна щибилеб букӀулеб. Жакъа къуялъ нилъее къварагӀун буго нилъеца хӀалияб мацӀ хӀалтӀизабизе. АсхӀабзабазул заманиялъ, гьаб нилъер заманиялъ бугебщинаб къебелъи букӀичӀо. Бици гӀемераб букӀичӀо. Гьал цуяз асхӀабзабазул бицана, салафу-салихӀуназул, дол цуяз вализабазул бицана, нилъеда лъазе ккола бицияз жо кьоларевлъи. Сундир кӀудияв вукӀун ватанани бахӀарчияв, дун цӀуяв вугунани, дие досул бахӀарчилъиялъ бицун щиб кьелеб, кьезе жо бугеби? Яги дир кӀудияв цинги вукӀун ватани бечедав, дун жакъа мискинав вуго, досул бечелъиялъ бицун дие кьезе жо бугеби? ГьечӀо. Яги дов вукӀун ватана мискинав, дун бечедав вуго, досул мискинлъиялъ дун факъир-мискинавизе вуго? ГьечӀо. ЦохӀо тарихалъ кьолеб жо буго гӀибрат, халаб, яхӀ бугев чиясе, яхӀ бугев чиясе долъ кьола кантӀи. Гьелъ абун ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀанхуяс, жиндиейила гӀолохъанчиясул тирха кӀичиялдасаги херав чиясул гӀакълу бокьулин абун. ГӀемер жо нилъер нухда ккезе букӀана, захӀмалъиги къварилъиги бихьарал умумузда дандбан жо гьавун букӀаран. Чанги ясазулги иш нухда ккезе букӀана, къватӀахъ нилъер саяхъал гӀолохъабаз нилъерго бусурбанал махсараде кквезе рукӀичӀо, кӀудиэбелалъ малъара абун хьвадун йикӀарани. Ккеландай? Кидавцин ккелароан. Жакъа гьаб умматалъул бугеб проблема ккола, гьаб уммат буго икъра рещтӀараб уммат, амма жагьилаб уммат. Жагьилаб умматха, щенец абулеб жагьилабин абун, щегурелъидал, Египеталдаса къватӀире англичанал улеб махалъ англичаназ Египет гьабуна 80% неграмотность бугелъул. Гьеб МухӀаммадилъал Египеталда вукӀар, гьасда лъалеб кинаб жагьиллъи Египеталда бугеб. ЦохӀо Египеталда бугеб гуреб жагьиллъи бугеб, кинабниги арабский миралда бугеб жагьиллъи. Хадуб цинги жалго къватӀире араб маха ЖамигӀул Азгьаралъул член совета гӀалимзаби гьаруна жодорго хасал гӀадамал. Цинги бусурбаби гьаруна жагьилаллъун, цинги тӀамуна жал жалго жодоцаго кунен дол ракъарал бацӀал цоцаца кколел гӀадинан, цинги хадур рачӀана цин гуманитарги бусун дол хьихьулел хӀисабал. Кида гъо букӀулеб? Нилъер молодёжалъул мускулал гурунани, бетӀералда нах гьечӀеб заманалъ. Гьелъ икъра, цӀали, доб цӀалиги букӀизе ккола, А, Б, В, Г, Д ушкулалъулги цӀалун, Е, Е, Ж, З кӀучарав гуроха, доб рагӀали щвезегӀан бачарав. Гьединго гӀарабазулги вукӀизе ккола алиф, ба, та, са, жим, хӀи, хи, дал, зал, дове щвезегӀан арав, нухда хутӀарав гуро вугев. ГӀемерисеб нилъер гӀолохъабазул гьеб буго, вацал, цо жо тӀубазабулеб гьечӀо. Ал-Имаму Гъазалияс хъвадулев гьадинал байтал: «Ва ма ара фи гӀуюбин наси гӀайбан», жинда гӀадамазул гӀайиб бихьулев гьечӀил гӀайиб гӀадинасеб, «канакъсил къадирин гӀала тамами», цо жо тӀубазеги гьабизе кӀолаго букӀадго нухда чӀарав чиясда релълъун. Гьесул гӀадинасеб. Гьелъ бу жакъа къуялъ бугеб проблема, жакъа къуялъ бугеб проблема. Гьелъ руго нилъ лъугьулел хӀакъикъаталда диналъул жузъиятал русиз. Цуяв гӀакъидаялъул имам гьавизе, шаригӀаталъул рахъалъ гӀицӀлъун, цуяв шаргӀияв гьавизе, цуяв отдельно батӀин-бацӀцӀадав гьавизе шаригӀатги рехун тун, хӀакъикъаталда исламияб динго букӀун бугеб хӀалалъ иманалдалъунги, исламалдалъунги, ихсаналдалъунги гӀуцӀараб, нилъги рукӀун ругеб хӀалалъ 15 векалъ нахъ рачӀарал, нилъее 15 век мисалалъеги букӀун бугеб хӀалалъ. Гьелъ аварагасул хӀадис, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул: «Ман юридиллагьу бигьи хайран юфаккъигьу фиддин», щив чи вугонигила, Аллагьасе бокьун гьев чиясе лъикӀлъи гьабизе, Аллагьас гьев чиясе диналъулъ бичӀчӀи кьолила. Киналха рукӀарал диналъулъ бичӀчӀи кьурал гӀадамал? ЦӀехезе бегьила. Диналъулъ бичӀчӀи кьурал гӀадамал рукӀарал руго, Субкияс тӀабакъаталда хъвадулев бу 300-ялда хадув имам хӀадис гӀелмуялъул ШафигӀи мазгьабалда жанив вуго. Ибну ХӀажар ГӀаскъалани ФатхӀул Бариялда тӀад шархӀ хъварав 10 том, гьединго Жалалуддини СуютӀи, гьединго Мукъаддимату Ибну СалахӀ, мустӀалахӀалъул тӀехь Ибну СалахӀ, машгьурав хӀадис гӀелмуялъул гӀалимчи гьечӀеб цогидал. Гьединго Ибну МуфлихӀица хъвадулесан ккола, имам АхӀмадил мазгьабалъул 1300-ялда, 1400-ялда хадув имам, хӀадис гӀелмуялъул имам АхӀмадил мазгьабалда жанив арав. Амма цонигияс дагӀба бачӀо жив ижтигьадалъул имам вугин абун. Цонигияс дагӀба бачӀо. Щай? Къуръаналъул аят: «فاسألوا أهل الذكر إن كنتم لا تعلمون», нуца лъалезда цӀехейин лъаларез. Нилъеда лъала хӀадисги букӀулевлъи, Къуръанги букӀулевлъи, ижмагӀги букӀулевлъи, къиясги букӀулевлъи, усулалъул основной масадираздаса гьеб кколевлъиги лъала нилъеда, амма Къуръанги хӀадисги букварь гьечӀеблъиги лъала нилъеда. Дол цо лъикӀал чагӀаз хъвавухъе, Бичасул каламги тӀагьал хӀадисги атфалал цӀалулеб буквардай бугойин абун. ХӀадис, нуца халабе, гӀамма букӀула хӀадис, хасса букӀула хӀадис, насиха букӀула хӀадисалъул, мансуха букӀула хӀадисалъул. Гьеб хъвадулеб Ибну Къайим Жавзица тӀехьалда жаниб, Ибну Таймиятил МутагӀалимас тӀехьалъе цӀарги кьулеб буго, цӀудурав чиясе гӀакълуялъе гӀараб, ишкалго къварагӀулареб, ИгӀламул муваккъигӀин, гьел ккулила имамзаби, Аллагьасдасан бачӀулеб хӀукмуялъе жодоца подпись гьабулеб, гьаб дару бронхиталъе, гьаб дару чехьалъе, гьаб дару бетӀералъе. Нижер армиял гӀадин гуроха, нижер вукӀана стройбатала. Дова вукӀарав командир ротаяс абуна, жив служить гьавулеб махалъ санчастала жодор тухтерасул цо цӀурул гьадинасеб, цинги гӀаба букӀанила, киналго дарабиги ран, чехь унтарав солдатасеги балайчӀо кьуланила, бетӀер унтарав солдатасеги балайчӀо кьулан цугу дару, бух унтарасеги цугу дару, мацӀ унтарасеги цугу дару. Гьеб махалъ цинги цо жагьил чиясда кӀиго гӀарабалъул рагӀи абулел рагӀар мах, машаллагь, машаллагь абун битӀун букӀулиле? Кидавцин букӀулар, нилъеда лъазе ккола нилъ рукӀи дол имамзабазул чухъаги ккун улел чи, доб гьитӀинаб лъимер улев киниги нух лъалареб эбелалъул чухъаги ккун, гьеб махалъ доб лъимер бил уларо. Амма гьедин инчӀеб лъимер нилъеда лъала цуязул почка бахъун батулевлъи, цуязул ракӀ бахъун батулевлъи, цуясул бетӀер бил уматулевлъи, цуясул хӀалтӀал рил унатулевлъи. ГӀайиб лъил ккулеб? ГӀайиб ккула жиндирго гъосул ккула гӀайиб. ГъодигӀангуни бетӀералда нах гьечӀох. Гъосул жиндирго гӀайиб буго гъаб. Ще? Щегурелъидал химик вахъизе кканани 11 суна школалда цӀалула, хадуб институт, университеталда цӀалун 18-20 суналъ вахъун гурони гъосда Менделеевасул таблица лъаларо, гьеб таблица малъизе школалдеги гъов виччаларо хӀукуматалъ. Уйцинги Аллагьасул калам, ТӀадегӀанав Аллагьасдасан рещтӀулев вугев анбиял-русулал гьуркьу ккун 14 векалъ нахъги вачӀун асинги къасде руйзегӀан бер къапун бусараб. Ал-Имаму ШафигӀиясдаса кутакаб хӀифзги иш асул бугеб? Ал-Имаму ШафигӀияс щибилан хъвадулев вугеб? أخي, я дир вацила, لن تنال العلم إلا بستة, анлъго жоялдалъун гурони дуе гӀелму щоларил. Гьеб абулеб буго къурайшиязул гӀалимчи, ал-Имаму АхӀмадил учитель, ал-Имаму АхӀмадги мухӀаддисха, жинца Муснад хъварав. Гъо мухӀаддис вукӀичӀан абиз бела, Муснад хъварав. Анлъго жоялдалъун, سأنبيك عن تفصيلها ببيان, жинца дуе гьелъул кинабго баян кьелила, балай щиб къварагӀул гӀалимчи вахъизе кканани. Ну, нилъер заманиялъни лъаларел чагӀаз гӀалимилан абун гурого, жакъа къуялъ нецц абула, нижги цере-цере гьарун нечезе ккулин гӀалимин абизе. Ай, цугидаз гӀалимчийин абураб мах. Доб кожа букӀула кӀиго батӀев, цо дермантив букӀула, доб цо натуральный кожа. Ну, лъаларес кверги бахъун абула кожа, абги гьечӀищила кожайин абун. Гурищха? ЦӀаралъулъ релълъен хъвайх. Щивас хъвадулев вугеб? ذكاء وحرص, цӀудурлъиги, къасги. Ва гьединанго вас хъвадулев اجتهاد, цӀакъ бахъиги букӀизе ккула, وبلغة, дагьаб жуги гӀунги цӀалулев вукӀизе ккула. МутагӀиллъун вугеб махалъ, цин галаксги къварагӀун гуро, ха, седьмой, машинаги къварагӀун гуро, кӀиабилей чӀужуги къварагӀун гуро, лъабабилей чӀужуги къварагӀун гуро, цинги цо бечедай, ха, цинги минаватанги къварагӀун гуро. Гьединан цониги имам цӀаличӀо. Цониги имам гьедин цӀаличӀо, гьев нухда хутӀула гьев. Гьелъ руго нилъ нухда хутӀун ругел. ТӀурачӀого ругел гӀемерисел. ТӀурачӀого. Гьеб махалъ жуго хварав гьечӀого цогидал хвезариялъе сабаблъунги кколев вугев. Хадуги хъвадулев ал-Имаму ШафигӀияс: وصحبة أستاذ, устарасдехун гьалмагълъиги гьабиги бугилеб, وطول زمان, халатаб заманиялъ гӀелму цӀалулев вукӀиги вугила. Къурайшияв имам Маликил мутагӀалим, гьединго Халид бни Занжи Ибну ГӀаббасил мутагӀалимасул ученик, Имам Маликил ученик кӀиясухъаго дарсал русун хаду, ал-Имаму ШафигӀи чӀулев къурайшиявха. ЧӀулевго 10 сона цо риваяталда, 18 сона цо риваяталда, Гьузайл абулеб къабилаялъул стихаби лъазарулев гӀараб мацӀалъул красноречие. Щиб абизе? Къуръанги хӀадисги битӀун бичӀчӀизе букӀизе. Нилъеца гӀанси магӀна гьабичӀого букӀизе, дов цояс абунила, нилъер блатнойха шагьараласа вачӀарав, тӀутӀ нахъе бусейин абизе, тӀутӀ тӀад квен бугеб жо мамаша муху бирийилан. Урищха, мамаша муху бирийилан. Нижее цояс цинги магӀна абураб киниги, церегӀанго ниж авалалда ругел заманиялъ вагӀюл ислам, исламалъул къвачӀа абун, исламалъул общий бичӀчӀи гьабизе кколеб бакӀалда, цогидас вагӀза абураб киниги, яхӀруму ватӀул къабр, хубалъе жимагӀ гьабизе хӀарамаб бугил. Ай, ватӀу ккола мерхьи абураб магӀна. Лугъавияб магӀна ккола мерхьи абураб магӀна, никахӀияб магӀна ккола жимагӀ гьаби абураб магӀна. Гурищха, дос дие гьабуна никахӀалда бугеб фикъияб истилахӀияб магӀна, лугъавияб магӀнаялъ. Гьединал магӀнаби гьарула хӀадисазулги, гьединал магӀнаби гьарула Къуръаналъулги, гьел чи вукӀизе ккола гӀемер заманиялъ ва тӀули заманин ал-Имаму ШафигӀияс абухъ. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Цо исламияб дин нилъеца жиб кколеб букӀи, как гӀадат хӀисабала. ЦӀалиги буго гьанже гӀадат хӀисабала. ЦӀалиги буго гӀадат хӀисабала. Исламалъул хӀалтӀиги гӀемерисез кколеб буго как хъулухъ хӀисабала. ГӀарац кьуни абун кьечӀуни гьабичӀого. ГӀарац кьуни рачӀулел какде кьечӀуни рачӀуларе. Вилълъа, МухӀаммадица рикьа нужее. Гурищха, гъурщал, 500 гъурущ, 500 къваричӀиму, 100. Гурищха, какде вачӀанщинахъе, къуялъе щвезе хъине буго 500 гъурущ. Амма шки кьабун цӀун букӀизе буго. Неца дола евро бозу бицилархъ. Кьабун цӀун букӀизе буго. Гьелдаго цадахъ нилъеца марксги какизе буго, энгельсги какизе буго, материалистал абун, вагӀзаги гьабизе буго, кутакалда фасахӀалъиялда, сволочайилан цо-цояс. СубхӀаналлагь, бугьтанун гӀазимилаги абун. Нилъго гъолги рукӀун ругел хӀалалъ. Щай мун, ле, бусурбанчи, Аллагьги ритӀухъ гьавулев? Гурищха, Аллагьасдаги аварагасдаги иман лъулев, гӀарац кьунани вачӀулев, какде кьечӀуни вачӀуларев? Хъулухъ кьунани исламалъе хӀалтӀи гьабулев, кьечӀуни гьабулареб? Гьебищ доб иман? КигӀан букӀараб харж ал-Имаму ШафигӀиясе? Щиб хъулухъ букӀараб гъосул? Ал-Имамул Бухарияс гъосщина хӀадисал ракӀарулел махалъ кигӀан гъосие харж букӀараб? Гъов вачун хьвадизе чи вукӀанищ? ВукӀинчӀевлъидалха. Кинаб захӀмалъи гъоз баччараб? Нилъеда лъазе ккола гьабулеб жо Аллагьасе гӀоло букӀизе кколел. Амма кӀалалъ Аллагьасе гӀоло абун, рекӀеца доб Аллагьасе гӀоло букӀуларо. БукӀизе ккани щибха къварагӀули? БукӀизе кканани, радал бакъанида Аллагьасда цеве чи хӀелун гӀудилев вукӀизе ккола. Радакье вахъулевлъун вукӀизе ккола. Жинцаго жиндаго тӀаде русарал хасал гьарулел азкарал чиясул букӀизе ккола. Дол асхӀабу суфа аварагасул саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул машгиталда рукӀарал игӀтикафалъеги дураго-дураго чӀун, дол жакъа нилъ гӀади машгитал жаниги регун ватсапал жан рукӀичӀо. Гурищха, мун кив вугев? Щиб гьавулев вугев? Ани вачӀа. Дун вачӀизе хъин рукӀаниле? РукӀичӀо. ЦӀале асхӀабу суфавазулха, цӀале гӀумру кинал дол рукӀарал абун. Кин доз адаб цӀунараб абун. Кин дол хьвадарал абун. Гьелъ жакъа нилъее къварагӀун буго нилъер цо релълъен-хъвай букӀизе, доздехун гӀуж куц гуро буги. Мунагьал чуро эмен Хьаргаби, цо диналъул вацас судва къед гьабулаго вачӀун цоги Хьаргабисев. Юсуфин абун вугоха, гьеб дур гьеб цили лъугӀидал ворота лъезе бугеб, жинца унди Шамиле бюст гьабизе бугин, коммунистал заманхаб. Ав цо доб пударулев чи. Дов арамаха мунагьал чуро Исуца абун буго цоги Хьаргабисесдаха, дов цинги умумулго махщел бугел чи. МухӀаммадил абун буго, унго гьав чи, пуланав чи гьадин ана, гьадин абизеги абун, гьагъав чиясул бюст гьабизе цинги гьунар бугищин абун. Дос абун буго, бугин, бугин, амма релълъун букӀуларин хайнам. Бугин, бугин, амма релълъун букӀуларин. Нилъее къварагӀун, вацал, цо дагьаб релълъен-хъвай букӀизеха. Цо тӀубан релълъинчӀониги ДНК дагьабги релълъине ккеларищ нилъерги церехун къарнабаздехун, магӀнавияб ДНК ккеларищ релълъизе? Жакъа гьаб дин хун буго гӀемер бициялъ. ГӀемер бициялъха. Аварагасул хӀадисги саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул букӀун: «ТагӀиса гӀабду динари ва диргьам», талихӀ къванила динар-диргьамалъул лагъасулин абун. Лъайги букӀине ккола, лъай гьечӀони жо кколаро, вацал. Кинасдаго дуниял лъала, амма динияб рахъ лъазе гӀадамазе гӀемер бокьун гьечӀо. ЦӀаличӀони жо лъалароха. ЦӀаличӀони жо лъаларо. Мисалалъе босани, Ал-Фадл ибн Дукай абун чи ккола ал-Имамул Бухариясул учитель. Ал-Имамул Бухариясул учителасда абулеб буго Абу ХӀанифа имамасул мутагӀалимас Зафарица: «Ле, мун гьанив вачӀайила, жиндихъе дургоял хӀадисазул ревизия гьабизе, цӀалкӀизе». Жив гъосухъе гъос абунил: гьаб бусула, гьаб бусуларо, гьаб буго мансухаб, гьаб буго насих, жинца насху гьабулеб, гьаб буго гӀаммаб, гьаб буго къайд гьабураб, гьаб буго гьадинаб, гьаб буго гьадинаб. Гуриша? Гьеб хъвадулеб буго цинги Ал-ХатӀиб Ал-Багъдадияс, мухӀаддисас, хӀафизас, Ал-Факъигь вал-Мутафакъигьалда жаниб. Ва гьединго ИгӀламул МувакъигӀалда хъвадулесан ккола, Ибну Къайим Жавзияс имам АхӀмадида абунила: 100 000 хӀадис лъазавунани чиясда дин бичӀчӀарав вукӀулищин, ай фатваялъе бегьулев вукӀулищин, вукӀуларин абунила гъос. Хадубги абунила: 200 000 лъазабуни вукӀулищин, гъос абуни вукӀуларин. 300 000 лъазабуни вукӀулищин, вукӀуларин. 400 000, гъос абуни чуть-чуть абун, ай гӀарабаз абухъе шувей-шувей абун, гурищха? Шувей-шувей абунха. Гьелъ, вацал, жакъа къуялъ дие Аллагьас кьураб гӀелму ккола цо гӀелму. Гьаб дидаго лъалареб, дидаго лъаларевлъун дун вукӀин. БичӀчӀугун жеда? Гьеб лъангутӀиялъ ккуна дица дол имамзаби. ЛъангутӀиялъ ана дун дозул нухда, гьелъ дун гӀададаги хвечӀо. ГӀададаги хвечӀо. Хвеларилан хьулги буго хадувехунги. Диналъе пайда гьабизе къварагӀанани, бажарухъе пайдаги абун, гьеб нужедаги бихьана. Гурищха, дица гьанже веццун абун ккугеги гьебха, веццун ккугеги, гьелъ гӀелмуги букӀизе ккола, гъоб нухда бачизе, цӀунизе гӀакълуги букӀизе ккола цадахъ. Аллагьас цӀунаги гӀакълу гьечӀев чиясухъе гӀелму ккеялдасаги. Доб цӀурусарулъ Аллагьас гьабичӀо гьадинан къватӀибе зайилъаралъун доллагьат гьав мун чехул. Жиб-жиб жоялъул гьав муго чехул, доб цӀунизе, доб гьечӀони доб цӀунулар. Гьелъ гӀелмуги чияс цӀунизе ккола. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо. Жакъа нилъее 14 век буго, мисалалъе, 14 кӀудо-эменги цеве вукӀун, гӀантго хьвадулев вас вихьани, гъосдаса ахӀмакъав чи вукӀизе рес бугищ? 14 кӀудо-эбелги цуяздаса цуял лъикӀал гӀантго хьвадулей яс йихьани, 14 кӀудо-эбелгиха, мисал. Гьелдаса гӀантай яс йикӀизе рес, цинги рес бугищ? ГьечӀеблъидал. Гьелъ нижеца насихӀат кьула гӀун бачӀулеб гӀелалъе, нуеца нилъер тарих лъазабе. Нилъер тарихалда жагьилал гӀадамал рукӀичӀо. Дица абула, жакъа къуялъ ругел нилъ жагьилал ругин. Ще, Ягьу МухӀаммадица хъвачӀо 10 томалъул тӀехь гӀарабалъ, я дица хъвачӀо, цониги гӀалимчиги гьечӀо Дагъистан жакъа хъварав. Амма Дагъистаналъул тарихалда кьамун цӀун руго гӀарабалъ, жакъа гӀарабиязагицин цӀалил лъаларел тӀухьдул хъварал чи. Стихаби къварани, стихабигунди ратула, астрономия къварани, астрономиягунди батула, фикъи къварани, фикъигунди батула, гьелъ рудо нилъер умумул фикъиялда тӀад цӀикӀкӀун чӀарал хӀадис жодоца баракаталъе цӀаланиги. Гъолаат гьелъ чӀана гъол ще, имам Маликица абураб рагӀи гъоздалъан жиндирго яцалъул лъимал рихьидал хӀадис бусулеб, жинда рихьулел ругила нуж гьелде гьетӀулелъун, нуеца гьеб дагь гьабейила, ай хӀадисалдехун мугъ байилан гуроха, нуеца хӀадисалъул бичӀчӀи тӀалаб гьабейила. رب مبلغ أوعى من السامع, чанги вугила жиндихъе щварав, передавать гьабулесдаса цӀикӀкӀун бичӀчӀарав. ЦӀикӀкӀун бичӀчӀаравха. Гьагъавле Зафарица ал-Имамул Бухарияс учителасул хӀадисазул цӀалкӀу гьабурал киниги, цӀалкӀарал киниги. Гьеб хъвадулев чиги жагьил чи гьечӀо, ал-ХатӀиб ал-Багъдади мухӀаддис ккола гьев чи, гьесда релълъарал цогидалги. Гьеб, вацал, нилъее мисал. Цо-цояз абизе бегьила, إذا صح الحديث فهو مذهبي абун гьечӀищинаб. БитӀараб буго, амма доб хӀадис, доб рагӀи имамзабазул добго хӀадис гӀадин буссин рекъолар. Нилъ балагьизе ккола, щиб комментария кьулеб бугеб чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабаз гъолъие. Ал-Имам Навави мухӀаддис ккола, Иршаду тӀулаб мустӀалахӀалъул хъварав, гьединго Такъриб мустӀалахӀалъул хъварав, ШархӀу Муслим хӀадисалъе комментарий гьабурав, щиб гъос хъвадулев вугев? Гъос хъвадулев вуго ШархӀул Мугьаззабалъул авалалда жив шафигӀияв вукӀигун цадахъ, шафигӀи мазгьабалда Мингьаж хъварав вукӀигун цадахъ, кинабниги мазгьаб жинда тӀад баялъе сабаблъун ккарав, щибилан гъос хъвадулев вуго ШархӀул Мугьаззабалъул авалалда? Гьелъие кӀиго шартӀ бугила. Цо тӀоцебесев гьев чи вукӀизе кколила ижтигьадалъул даражаялъ вахарав чи. Берцинго гӀарабалъул кӀиго рагӀи лъаларев чи гуро. Интернеталдасан дагӀбадил рукӀула, цо-цо гӀарабалъул текст хъвадал данде бачӀула, жинда гӀараб мацӀ бичӀчӀулале перевод хъван битӀейилан. Гьелъул магӀна щиб гьелъул? Гьебмаха мугӀалимусаниги цӀалунчӀаха, ав дуе кивав. ТӀоцебесеб ккола щиб жо ижтигьадалъул имам вукӀи. КӀиабилеб хъвадулеб буго ал-Имаму Нававияс ШархӀу Мугьаззабалъул авалалда, кӀиабилеб шартӀ бугила, кинабниги ШафигӀи мазгьабалъул тӀухьдул цӀаларулъун ва вукӀизе кколел. Жакъа дица гьаб Теречнаялъул русде къимат кьезе кканани, щуйлищ гьазул къватӀазе буго, кӀийлищ буго, анлъилищ буго, анцӀилищ буго, цо къватӀалъухъги балагьун кьезе бегьули? Бегьуларелъидалха, киналего щвеябизе ккеларищ? Яги букьарав студентасул экзамен проверять гьабулаго тӀоцебесеб суалалъухъги балагьун щуй лъезе бегьули гъосие? Бегьуларелъидал киналго суалал халабизе ккеларищ? Ал-Имаму Навави лъимерищ вуго? Ал-Имаму Нававиясул гӀумру лъазабе. Жакъа бугеб унти бу нилъер, нилъеда бусурбабазда, нилъер бугеб жоялъул къимат гьабизе лъачӀема Аллагьас нилъ цугидазе гьардезе тӀамуна. Цугидазда цере къулизе тӀамуна. Гьел дир хьул буго, хӀакъикъаталда неца бицулеб жо нужеда битӀун бичӀчӀилан, вацал. Гьеб нилъее къварагӀулеб жо. Жиб-жиб жоялъе агьлу букӀула, нилъеца агьлуялъе тезе ккола жиб-жиб жо. Гьеб нижее гьанисан къварагӀараб жо. Амма Къуръаналъул аят: «يا أيها الذين آمنوا أطيعوا الله وأطيعوا الرسول وأولي الأمر منكم فإن تنازعتم في شيء فردوه إلى الله والرسول», абураб, гьеб ккола агьлулъун вуго чи вуссаве, гӀамги лъалев, хасги лъалев, къайдги лъалев, насихги лъалев, мансухги лъалев, цинги кинавго чи магӀарде инегун херги бакӀарун дараби гьарули? Гьаруларо. Хасал фармацевтикайищ гъола абулеб, гъос хасал гӀадамал рукӀула, жиб-жиб даруялъул проценталги лъан гъоб гьабулеб. Цинги магӀардаса херги бакӀарун кинабго хьагинибеги бан хъаптезабизе дидаги лъала. Щай мунагьал чури эбелалъ ака къинлъараб маха бачи гьабулаан гъо гъолъ угьримес бацӀцӀалъизейилан. Гурищха? ГӀачи гурелъан гӀадамал ругел, гӀадамазе къварагӀула жу тонкий куцалъ. ГӀадамазе къварагӀула гьединан. ГӀачиязе чури гӀадин жугьабизе рекъули? Рекъуларо. Гьелъ нилъ уйлуго, нилъеда лъалареб махалъ, имам ШафигӀиясде, имам АхӀмад вукӀа, ал-Имаму Малик вукӀа, Ибн Шакъил абун бергьарав гӀалимчи, жиндир хӀакъалъулъ Шейхул Исламги цугидалги цӀарал кьуйлугел, гъосда абунила фатва кьулаго, мунищинхада 400 азарголдаса цӀикӀкӀун хӀадис лъалев чи имам АхӀмадица гьадин абураб махалъ. Дос абунила, жив гьечӀин, жив вугиндал 400 азаргоялдаса цӀикӀкӀунги лъалев, цӀикӀкӀунги бичӀчӀулесул рагӀи нужее кьулев чи. Досул рагӀи нужее кьулев чи. Гьеб нилъеда лъазе кколеб жо, вацал. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, ниж цинги риччан хадув чӀезайзеха нужеда кӀвеларо, кимуаниги цалцоги цугидазеги къварагӀиларищ кӀалъазех, но дир гьариб гӀулухъабазда. Ле, гӀулухъаби, нуца нужеего лъай тӀалаб гьабе. Цебе ккара-ккара жо гьабизеги лъугьунге, вацал. Учузаб жо динги гьечӀо. Дагьаб гӀаги дуниялалъул хъулухъалъе чангъи бихьулеб. Чемпион вахъизе ккани чанухъа гурде къанцӀезе кколеб. Рего нахъехунги, ватсапалиги балагьун, гуглалдаги балагьун, сахӀ букӀун буго, сахӀихӀияб хӀадис букӀун буго. Машааллагь, гурищха? Кинаб ос, эдинабго сахӀихӀияб цоги хӀадис буго, киналда нахъвилълъинав? Гьебмаха хенула берал кирехун кьили лъаларого. Гурищха? Цебе абураб кинаб, нахъ абураб кинаб, доб хӀадисалъулги букӀула даража тӀадегӀанаб, доб хӀадисалъул гӀодобегӀанаб даража бугеб, доб хӀадис букӀула фукъагьаздасан бачӀараб, хӀадис бичӀчӀарасан, авгӀа минас самигӀ абухъе, доб хӀадис букӀула фукъагьал гурездасан бачӀараб, кинаб, кинаб, вен, кинаб бусилеб? Кинаб бусилеб хӀадис? Я, кинаб бусилеб хӀадис? Прохоров цӀалараб перода Къуръанги бусана шляпаги лъугьиникӀулей? Гурищха? Цо гьабураб перодха хӀадисазулги бусана, машалла, муфассирги лъугьана, мухӀаддисги лъугьана. Киналго мадрасаби къай. Гурищха? Печатхана рагьани гӀеле гуреб кӀияб тӀехь кьабизе гӀелариле. Амма тарихалъ хъвадулев вуще АбулхӀасан ГӀали ал-АшгӀариясул 600 томалъул тафсир бугил. 600 томалъулха. Субкияс хъвадулев дуда мунго гӀалимчийилан амсал ккезавураб махалъ, дуда рекӀеде щвайила Ибну ХӀаддадги, гьединго цуги-цугидал гӀалимзаби рехсулев гъос хура. Цинги рехсулев вуго гӀалимчи жинца, 100-ялда 600 том хӀадисазул хъвара муснадазул. ГӀумруялъул ахиралда гъосул хал гьабидал, 800 килограмм щакъидул хӀалтӀизабун хъвазе. 800. Гьединаб тарих буго нилъер. Жакъа нилъер пасдацин нилъ гӀезеги лъугӀинчӀого, дун ижтигьадалъ имам гьавун вукӀулев? Кивари вукӀулев? Я, кидавцин вукӀулар, вац. Гьелъ нахъе гьавулев, нижее Аллагьас кьураб лъаялдасан, ккола гӀелмуялдасан дун жиндалъун вухулев, дирго даража лъалевлъун дун вукӀин. Жакъа дун генераласул шинельги ратӀун гьудуяха нухде вахъан кино нужги релъанхъизе дат. Асул кида милицейский школа лъугӀарабилигам. ЛечӀищ, вац? Генерал вахъизе кканиги, къасервизан вахъуларелъидалха. Жакъа лъезан чухъаги ретӀун вукӀун, къвал гьечӀги ретӀун вукӀун, къасервизан генерал вахъун ватар ма щибил абилеб. Нижелъав районалда цо валимахӀав чияс милицавазул ретӀел ретӀулан. Гьанже нухда чӀарамдас аму дай правайлан, гьанже ав шоферасда ккун авцин унгоясу гаишникилан вот правайлан кьумасухъе, так правайлан бихъиз бихъун нахъе кьумас хусухъе гъох. Гурищха? Так правайлан. Нилъеца гьединаб жо диналъе гьабизе бегьуларо. Бегьилищха? Я. Бегьуларо, вац. Гьедин гьаризе нужги чӀуге, рихъи-хъуназех. Рихъи-хъуназ нужги чӀуге, вац. ГӀелму лъазабе, дин лъазабе, цинги хӀакъикъатла нилъ жакъа къуялъ нилъеда кӀоларо дол церехун рукӀаразул даражаялъ щвезе. Ще кӀолареб? Щегурелъидал Загьабияс жинца хъвадулего гӀелму нур бугила, Сияру аълами нубала алажан, гӀелму нур бугила, гӀелму нур. Жакъа къуялъ кибили гьабураб лъаларел бурёнкабиги гьекъун, цинги кампиталги кванан, цинги рукъу чӀужуялъ гӀакацин хьихьизе хьихьичӀого, кинабго добаса бусундаги хапун, жаниса цинги нуралъул цӀуна гъосул Абу-Бакр асхӀабасул гӀадинан, ГӀали асхӀабасул гӀадинан, ГӀусман асхӀаб радияллагьу гӀангьуги чӀван байтулмал тала гьарамаха дос печатги чӀван букӀанила жиндирго къандалъу чӀезабун хасаб таргьа, цинги хӀалалаб жинда лъалеб ханжу жаниб буго гьадабгун ГӀали асхӀабас кколароанил. Жакъа нилъе къвараму кинабго жанибе лъулъунги бачун, гурищха, грилал-мрилал кинабго, гьанже вачӀана цинги лавхӀу-махӀфуз бихьулев киниги комментарияби кьезе битӀун букӀулебиле? БукӀуларо. КӀиявго чи дица мекъи рикӀкӀула. Гьаб чиязулги рикӀкӀула мекъи далил абураб мах аллергия балев. Дов чиязулги рикӀкӀула далил, далил абулев довги рикӀкӀула. Далил букӀизе ккола, амма далил Ибну ГӀабидиница хӀашиялда хъвадул ютлабу минал мужтагьид. Мужтагьидасдасан тӀалаб гьабулеб жо далил. Пут классалда бугеб гъва мугӀалимусанигуни цӀаличӀел лъимада яги школалдаха букваргуни цӀаличӀел лъималда дуро чӀехӀе-чӀехӀел батӀа-батӀиял цинги жал цӀехулареб киниги. Далил букӀизе ккола жо, ссылка букӀизе ккола жо, жан ссылка гьечӀеб жо буго, документ гьечӀеб машина гӀадинасеб жо. Амма ссылка, нилъер ссылка щиб бугеб? Навави, Ибну ХӀажар, Рамли, гурищха, цингиха, ШафигӀи мазгьабалъул дурес щвезегӀан. ХӀанафиялъулгун Ибну ГӀабидин, Мулла ГӀали Къари, мухӀаддис гьеце цогидал. Имам АхӀмадил бусанани, Ибну Къайим Жавзиясги Ибну Таймияцаги ижтигьадул мутӀлакъали дагӀба бачӀо. Гьеб амуна Германиялъул, ав камил сагӀатихъ балавли, дуе рагӀичӀо дун кӀалъадул мах. Германиялъул цинги дува хӀалтӀулев сирицас абуна, гӀараб каналалдасан, Икъралдасан бачӀараб маха суал Саудиялъул гӀалимчиясе. Жиб-жиб жоялда нахъа дос абулан: «Къалал гӀулама, къалал гӀулама, къалал гӀулама, къалал гӀулама, къала Ибну Таймия, къала Ибну Къайим Жавзи». Дов гӀарабас кьун досе цӀакъав жаваб. Дуца иле тӀукӀа тариха чиго гьечӀо гӀадин абулгила: «Къала Ибну Таймият, къала Ибну Жавзи, къала Ибну Таймият, къала Ибну Жавзи». Жо дор даргӀалда, жив вугила даргӀалда, гӀемерал гӀалимзаби ругила, Ибну СалахӀ вугила, Навави вугила, дуца гъозу цӀаргу щел рехсулар. Гье, кӀиго чиясда ад, исламалъул тарих баларо, 700-800 суналъ нахъ рачӀарал. Баларо. 700-800 суналъ цебе щиб гьабилеб? Анкьу-минкьу этажги секциялъул биххун, ичӀабиле анцӀабиле секциялда чи зуду чӀулуви? Кидавцин чӀулар. Ибну Таймиятие дарс цӀаларав чи ал-Имаму Навави. Гьединго цогузе дарс цӀаларав чи ал-Имаму Навави. Долги нахъе хъван, кӀиго чи кидаго баккизабулеб кӀиго гӀучӀ буго. БитӀун букӀулебиле, тӀуга тариха чиго гьечӀо гьадинан. Дица какун гуро абулев вугеб? Гьелде абула дов тагӀассубин амха. Дица Гьаб рахъалаги гьабула, дун жакъа тӀукӀачӀо иб ал-Имаму Гъазали, ал-Имаму Гъазали, ал-Имаму Гъазали. БитӀун букӀуларо. Ал-Имаму Гъазалиги вуго, Ибну ХӀажар ГӀаскъаланиги вуго, Мулла ГӀали Къариги вуго, гьединго цуги-цугидалги руго, Ибну Нужаймги вуго. Цинги азарго батӀияло тарихала жаниха. Гьеб буго, вацал, нилъеда лъазе кколеб жо, нужеца лъай тӀалаб гьабе. ДагӀаб жо лъарамахалъ, цо жагьил чияс цо кутако гьавизе лъугьун, адабал цӀунзе лъугьун, нилъедаго нилъго цо вали-шайихзабилин ккоге. Цоясда вали-шайихилан ккана, цоясда мухӀаддисилан ккана, цояс мужтагьид имамилан ккана, нилъ эл йохъ. БичӀчӀана гури, доб заман ана. Нижехъа цоялъ аму, доб замана гъайда дур дир рукӀулев мунагелинав. БичӀчӀана гури. Гьанже гьав камилия рагӀукӀела хаг гьав гӀемер сагӀатихъ балагьулев вуго. Цинги какги ахӀила аз жакъа азухъ гьечӀоха, цинги жакъа нилъехъ вуго микрофон. Эл, неца бицун жо квешги бихьугеха, цогида, неца бицунеб жо нилъее бичӀчӀи къварагӀун жакъа. Нилъ гьадинан, диналъул тушбабаз гьадин гьаричӀого рукӀиз. Гьале гьадин гьавурун арабский мир, букьарама нилъ гьаризу гьадина. Сунца жагьиллъиялъ. Жагьиллъиялъ. НацӀида ццин бахъун, хъабарча цӀадабе рехун. Лъидал хъабарча бухӀулеб? Нилъерха. Цо гирижа бугеб мугъзагьул дида анлъго гирижа бахъизабуна. Аллагьу акбариле гаму гъунадал гӀадамал чанги гӀара хӀукуматазул, соседний хӀукуматазе бусурбабазул жакъа мадугьали хъугев бусурбанчиясда мискинав бусурбанчи вихьулар мах рагъу майданалда иш вихьул. ГьабсагӀат нужер русу буго, нужер мискинзаб гьечӀищ нужер гьаниб? Нужер мискинзаб гьечӀили? Чамал холев гъосе къасабра квенги бусу. Чамал гъосул халадин хъанжаниб, Аллагьули щиб гъосул халадин хъанжаниб бугищилан. Мирный заманиялъ рихьуларел бусурбанчиясда бусурбанчи иман загӀипав вукӀиялъ рагъу майданалай вихьулев. Гьебмахалъ гъов факъир хутӀаравги унтуца вегун вугев, нахъеги анлъго къандалъулъ лъулев гъосда цалул цӀураб. Хъурше, бахӀарчи, хъурше, алжан буго дуда цебелигам, уй. Гьеб жо яшав гуро, вацалги. ГьатӀа руго дос, цинги Сириялъул гӀадамал руго дура, цинги Турциялда руго дол палатка бахъ. Туркалги ру дура, ихтилат кефала цохӀо кӀалкун муцӀалъ маваидал устул гьарун гӀулищ гъозие. 700 муцӀуге цо муцӀа кваназар гӀулищ халкъасе. Иорданиял руго гьединан, чан жалго гӀарабаз гъозул ясазе хӀалихьатаб жо гьабичӀеб. Жалгоха. Жакъа нилъер гьаниб гьабулевха, нилъер гьаниб гьабулевха. Бусурбанас, бусурбан гӀаданалъе къадараб къабихӀаб жо рагъу майданалда эмен-вацги вил униги гӀадамал гьабичӀо тулеби? Тулия тулариле? Лъицаха кьурев кьула гъозу жаваб гьанже? Жодого рукъзабахъ лъикӀан гури гъол. Гурищха, бугеб бакъварабги кванан щибго гьечӀого дура рукӀизан гӀалхудеран. Нужер кин бакьиле? Кин бакьине? Гьел цо гирижа мугъзада бугеб, цо гӀечӀого анлъго гьабуна. Гьанже лъицаха долъие лечение гьабулеб? Лъица дов гьабизе, Иорданиялъищ гьабизе буго, турказищ гьаб, лъица гьабизе буго? Лъицаго дов гьавулар. Гьаб дир мухъ харсулев чи дун гурони жакъа ккечӀо. Дир мухъ харсула, я дир хӀаким вахъан, я цо кӀудияв динияв цо цӀар щварамах. Гьебмех щвезегӀан дир мухъ гьаб дир квералъ харсул. Гьаб дир квералъ гунав харсулар. Дур харс гьанихерав чи? Харсуларх. Асуги харсун гьечӀо. Дов цоясулги харсичӀо. Нужер гӀолохъабазул нужерги харсуларо. БичӀчӀулев гури? Я, нужерги харсуларо. Нужерги харсуларо. МухӀаммад, гьанже абура, ма харсана гӀайибаласа урчӀиз. Яна гури. Гьелъ ну цӀодорго рукӀа. Дин насихӀату нужее. Дун нужее, я нуж жо гьабара хъалячӀиз, я до гьебице вачӀав чи дун гьанив гьечӀо. Дир бугеб мурад буго, хӀакъикъаталда дирго васасе гӀадин нужее насихӀат кье. Нужги гьечӀого рукӀине цогидал гӀадамал тӀад релъанхъулелъул. Ниж гьеб бихьун лъугӀарал чи руго. Дубаялда вуго цӀаларав чи лъала нижеда интернеталдасан дунго дагӀбадарав. Гурищха, рана чолукӀар гӀолохъаби цӀадул майданале, амма жуго вуго Къайсархан гӀадинан, жиндир лъабавго васго Къайсархан гӀадинан, дидасан чӀужуги тӀалаб гьабулел йикӀара Дагъистаналха. Гурищха? Амма дун ине кколего досул рукъ цӀунизе, Алеппоялъа ккола дох. Досул рукъ дун ине кколего. Дица нуж ритӀулев киналго лъуре, кӀикӀунре, кӀикӀун цӀунизе дунги Хасавюртала Алеппоялда кваналев вукӀун. ЛъикӀ букӀули? БукӀулар. Дун а кӀикӀун русу цӀунизе тӀуцеве. Гурищха? Дун Алеппоялда Хасавюртал кваналевги вукӀун, нуж ритӀи битӀун букӀулебиле? Гьедин жо, вацал, Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нижеца гьаниб лъугӀун тулеб гьаб. Хьул буго, нижер кӀалъай нужеда бичӀчӀун батилин абун. АлхӀамдулиллагь.